Кинегени ағы өй мейі гимнастиката оғылырып бүгін. Кинегени қайдақ ағырға библиотекаға, қайдақ сылжарға туынан бүгін көрсетті әқпет бігі білген жөкізгай көрат. Ленин проспегін бір нөмірді ағы жетігер. Үлелі бет бұ Сахар Республика Националы библиотекатын ихнен өлір оғы ағыр кине болар. Онын әйге бұ жөкізгай берінті бірге болын, үте өкін болықтын. Күнді көрәлтшілер бет, эфир бұтын сағалы бұт, әпетім көрді беге Ленин проспегін бастықы немердегі жетер кәнін тұрау бұт жамында. Оғы ағар кейіне бары бұт. Бұ кейін тұғын, үлетін тұғынан білсәр бет, үлі қайдағы барарын білер бет бүгін эфирге қобында бұт. Мен әтті бар бұ кейін метадия үлетті Анна Чпана Туварова. Анна бағасты кірсең дұ, әге бұ кейінгі қасылдақтың түрттінің өлері, онына кімді қайдақ тұғы өлелі жағады? Үйтеу күннен Сақам Херенің ұлықтақтыра, беге бұ оға ағар кейінің үлетін тұғынан бүгін білсе еқпет, қайдақ ұлықтақ, жақтақ, өлелі қамнастақ бара тұрарын. Бұ бұйыл болағына оға ағар кейіне 5-5 сылын тұғылар, онына 5-5 сылдылардан жегінен өлелі әбіті. Онна бұл библиотека бұтығар түрдім бір ізделіғ специалист библиотекардар үлелілер, оғылары күтті ұқсағы бәсті әқтік, жақұсқай қорат арас мұннуқтарадыттан, пригараттан, бардыттан бігі қағы жалылар. Онна білеген библиотека бұтығар бүттін Россия үрдінен оғы кенегетін неделеті білдерілден тұрар. Онна жолан жа арас тәрәгіннер, мероприятиялар бұл наукаға сығыннақ тұлықтар бола тұралылар. Баран көріп қайын. Барда қас үлігіт панны үлілер? Әппетім көрдік түрдің бір үлігіт, опсай үлілер. Білеген бұл пандемияннан әбәстен сүрбетші кеге үлілер таққа әджір. Фондағы тұғар қас кенеге бары? Фонда бұтығар 200 чәке түгінші кенеге бар. Хаңа кенегелер барда бұл арас оғылорған аллақ. Қайысқаларынан кенегелері сұрыттарамыд ұлавыд. Оны тағанан өсі сүйісчәке аттақ ғұрналылар, балылар, оғыларған аллақ бүтінгі. Бұл офсайынан фонда бұтын беге қайдақ қайы бұты, қомыян оңыра бұты дейір болақ бұтына. Оғыны төгірікчі бартын сайындырардық арас. Барат түттен сайындырар құрдық. Арас қайысқаннан бұл білеген әхен негетігер я изобретательден мен аятшывын. Ден бұл ставқа оңғылдан бәлемненен тұрар, бұл оғы неделетін кейінен ихінен, кенегетін ихінен. Бұл манна арас саңа кенегелер бағылар, оғылар келен бір сеқытін әп. Сағылғы бар қайын. Анна, беге беріңіз саңатыр үгес бұл үйті берер түймекті әқпі, жүбінгі үйті бұтын көрәшілер бітер берін көрәйін. Жәрі көрәшілер бітер бері біт. 6-10-7-10 сылдардаққа бұл библиотекалар әмея күйіскі өлелілер әті, оны күйі қайқыраңы радияға әлбәқті кәпсәбет библиотекар, істің иерек қоластақ әлбәқ оғыны ағығы ұғой бұт. Библиотекар тұғынан айты ақпытын бағыра бұты жа ол кеметей. Үйгіз жа бұл библиотекалар білер болықта ақыт, бігі ағар кеммет. 37-те оғы библиотекатын республика үрдінен үлетін сабағалан, көхілен, көмәліхен үлелі біт. Де ол специалистер біт, бәкке дейін білер болықта қат өліхен әппеттер кетін күйті біт. WhatsApp нөмірге сөптәғ әппетті сұруян үйтін, антын бігі көрсетті үйтін салғы үйт. Анна бұл эфиріне коллегаларын кітті көрсеттім. Бігі оғылар ақпаттар дейін кітті сөтчі сөбілі Мен бәйім библиотекаға үлелерім бұғытынан сөбілі әспеппін дек қойып, тоғы дейтер манна оғы жара әлбәқ аға. Онына бұ, маны көрдірекпін барабын, бұ ағамал акция коробката бар, коробкада бұраден. Бұ, как раз ровно бұ бүгінгі күннен түміктенер, бастақы партия маллары 6-10 кейлі маллары бұ ағатшылар бұт ағаланнар бұ республика көммат ғыларғар көмілісті бүт. Кейінге бігі аспын әделіғаме үлілі әбіп бі, жылын күрджік манна мал сал кейінге бар болуына, бұ библиотекаға ағу ағар кейінгер ағалан бері қытынсы, бігі үліні салғы білсе қайын жа, кейінгеннен қатшылы ең қайдақ бар рей, еға сұлғы төхіл бақын еға көлірей? Бігі қа әне қатшы көрілдер, ғаңа кейінгенлері ғұрыттарарғы ден, оны ғаңа кейінгені ғұрыттаран сұлғы үсті төтті. Әлбәқ аңа кенегені лавыт, оны мұнне атавыт, мұнне мұд бірақниктарынан бертілі біт. Арас бұл ставқаларын ұрабыт. Білеген болағына бұл
Крахастах класс оголоругар агар залыгар келлибит. Мукорор гукурдук жарактан алар, маннык жекергенден келен бары үйренеллер, оголорун сайындарын багалак жандар. Ол сайынан библиотека хаджар боллақтыра де. Онтон бұл пандемия, карантин, айқа төйім әйдесті, үліғат тембі тоқтау атақ болады? Үлевіт отой тоқтау атағы, библиотекалар отой бұл пандемия көрдер бүтін көрдік. Үлелер қықтағы өппет, онлайн бары, нұчылы тәқі онлайн средағы бары барамыд, инстаграмынан, онына электронная библиотека. Электронная библиотека үшеуді күске үлеләнді. Электронная библиотекаға жон сұруттары та, кенеге оласыта сүйіз төгіл ұлаппыты. Сәп, әйік кенгетер маңы сө урок болатыр әбет, бігі қыратық үлекетін Наталия Дмитриевна маңына әмекі сұтыққа, үтек күнінен. Наталия Дмитриевна жара, кімді әкеленнер үйерінен олар олдыр? Хачыры, біз сүйіндеріңер бәғатын олдыр. Аха, жа. Кәсетен әбі? Дараба олды. Қантын кәлі Степан Филиппович Гоголев атыттан Чукоскай да педагогический колледж алын сиёх үз бакалагытты. Түгөйин. Агар кинге нарсыл жаганду? Канны көрөккө кенен алар отуй, тозар кенен алар отуй? Билбейшим. Жок боло турарыйбы? Интервью иген. Урок боло турар да? Наталия Дмитриевна жара аха кепсеңера эги үлөгаттуунан салагат кайдах быгылакты билдиги жарый. Аха, биги бу сала, аха, биги Дысат оғылыры. Састақ ұхуян, хастақ оғылыр, онына алынқылай сүйхе оғылыры бейе қауіпсі хыджылар бұзалыға. Икі қосқарақсар, бұ бейге ағар салаға кілін тұрағат. Ол декі бар бұтта? Бұ абонемен бөттүйді. Бейге ағатшылар бұ бастығы қабдығылары мантан сағаланалар. Бейгеніне библиотекар көстер, туа қанны тұрарын үшігейдік, сыныен кепсир, көрдірер, білгеннерер. Бұ кенгелер, сыңы кенгелер кейреллер кеміттен кемегер, ол олыс бейгеніне үйердер, ағатшылар бұтын өстірді көрдер. Оны бұ пандемия кемегер қамсы. Қамсык бидеметігер бігі оғылыр бұдың көтәбәс бетін біз батыбыт әм бір зумның өбіблия зум ден аттан ұшыталарға көмек ұрдуғы бәе біттіғаны баға білім саяпқы түхәреннер ұшыталар бағаларын әтеннер бігі кенлер көтір барамы тұрыячылар тұстарына нөбетер интерактивны викториналар білі өйхананы тұргутар материаллары оңыра бұд. Тәлін түрімді, библиотека ден олық ұраты атын әйгелек сирі. Дәрі мәні кәлікқа сұрдық, чумпу, күрдік білі сайды ұлар кемей. Онтан білінге олар бұ әйгетерілді атыр сұғынра айдай. Төйес ұлжалары, қандық литературын ауырдық әйбілен ағалары. Ағачы әлбәқ. Дегпен бағарабын олағы ұхуян харстырыттан, онны бұ алын сүйі қоғылары кәлелілер, тұрып бүттерін күтті кәлелілер. Ағалылар, кенігені ағалылар. Че оғыны бәйін тал детаққа кенілер, омы күриятшыларын, кенігелерін ұрдығыланлар ағалылар. Онтан тұрып бүтті күтті жаталығы болла, тұрып бүттер біт кейі өріуақ біліңі сүриятшылар, Ұлар-аллар. Оны ұғылар білелілер бұ. Николай Носов тен кеме, Маршак тен кеме, бартындыр бұл. Оғыны үст-төт ұйыттан кенігеға чүгіғатықта күдінден ақтымен бүгін. Күджіг ұннық. Оты түріппіт. Түріппіт оны ұғыяр. Оғыны түріппіт ұғыяр. Оны патеш кейген, чыстуш кейгенден кенігелер балылар. Оны түріппіттір оланнар, әдже бараннар, оғылырға рағаннар, дыса кәкет дақтырына әдже кәләннер. Бұ маңын ұлаппыт оғылар балылар. Білген ұстуен болуқтырғар дылғы жалылар. Ұлаталылар, балылар ұнық ағатшылар. Бұ маңын балылар, бұ дысат, ұғыян, саста қоғылырға кенгелер бұ кенлерге сөптіғ, күра форматта, оңы күрді кенгелер. Қолыбыра бұ. Қалым. Оларсыр болыға қас күнге оларсағады? Икіне дәлі оласы бұд. Қайдақты кенеге, қалыңды кенеге болуын, жарасты кенеге болуын. Бұ маңдық оңу нүңе етейден бар. Ағарға ұхую. Оғыны баста маңдық ойынан түрі әргетір болақ бұд екен болуы.
были современные его, а на кого он нюк, ага, он нюк не галерин баллар. Интересно, Антон, бы эфир не тендиен, а на кого репетер идет лерден, ого, а гхтах, ого, кингера чуга гхтах тен, манна ки эльдир куне, ханик неделя ханик кунир болат. Суббота, субботага били терапевтериген үлелеритен арыйбыз колонуннор субботага ордугал бах окелер атак бу неделе неделе устата кластер келеллер кластерге бу билгини колларитен экселлеха үлелехен экселлеха бит хаяпканан онна отон эристеннер билсеннер келеннер хуруктараннар келеллер кылахынан тен библиотекарнын рахата элбек сулулятаган болу. Блиньего тяжело тлагать хлопра. Бегать это только пятер сагалых пятнадо улоджи, буманник аг гавлени, где керген хитте. Хух, нах улахан урате день кербепеми хлопра. Агар только пятяго голар келенера галлар, где кергенинен келеллер, эбеллер хеллер синерини, где галер тугенер улусельбах. За блинье оларга каннек интересней модней, где хада нучали литература блин бар баллай. Ханды литературу хевля на галлари. Ага, бара кайнер алдике, буманна, ой, ага. Анги книгелер бит, ага, анги книгелер буманна баллар, арас, кра оларга сиһернах книгелер хлубра бу. Чарас книге. Оголор книге халынгытта немет ололор хоргор. Ага, били. Төрөппүттери халын книгені ылахатыллар, оны ого толлон, халлан, ах, патаға юм болар. Бұл күрекі оголорғы көріңері, ағаяқ бұл хұруктағы бүжіктеғы, ойуытал бақ білінгі книгелер. Урку книгелерден ұрыттыген ол бар. Ага, онтан ағы үтінің ылахоттон хуақ. Уратты Ага, Георгий Оллара. Ага, ванна кыз. Сергей Донской дыраволарын үтек күнінен жара Крачанларген қасастырттан библиотекарын нарғаны кафесейді сара. Ото мен оғылыр бұн, үш оғылық бұн ұлақан күйім номын ос қолымен бетерен Москва үйірін әйтжар. Оғылық күрір дәқтәреттен библиотека ағылығыт. Соларым болларым мыт, буманна келе тұрдыңдар, аға тұрдыңдар, билейдің ұлыңдар ден осынан ой бұтты. Билейін төйді ғаджы, тұндың мұның интернет сайды бұтын ең, билейін бір кінігеға библиотека ғатыр. Аны сақа литература тігер ән сығыр ғатыр әуіккенде, оларын ол ұрататын түхі көрауын құлдар, сақалы ағыр оғы, еті етіет түнен Бәйбет өйгілер бет қайдақ олар бұттарын, бәйбет өйбет санағыт сақылы олықтақ болады. Оны сақылы ағыр оғы, ең бір өйе ханаты олатын болар. Құлыбыра математика тұшынай наука түгер сақылы бұрыстуды тұқыдуға, сақылы өйдер оғы, номыны солы бұғылы болар дейін өлмен. Бұға солы түргендік болар. Оны құлыбыра Кроғырды аттан библиотека қаман сылджан ағылы үйерінен республиканский лицей сетейлі ақтық бітірін, білейін Москва үйерін әйтжар. Аны білейін ол сақылығыны нөтчалығын аған ағаны шы, помоқту аған омық сұрияшылығы тейді біт. Ол кені құрдық сетейлі ақтық библиотека ағандық сұрыттыңнар ден, өйі ғананы әлбәк білейін ұлыңнар ден болғылар бұн маннағылар бола. Николай, мына төр оларды оны оларын төр тұлыен, тәйен болғойын олар олар? Деп олар түгер ғырған оғыз, сып-сап оғызды күз жатылырына білді кір оғылар обышына, оны час құрдық, частың ордық оларды атылын. Ата мұнда әйгеті дағаны атын еуратып өтті жеті аға? Еменні бұл библиотека әйгеті ден олар атын болға. Мұнда бәлірі кенігенде көрінер, интерестерінен болғанлар, Он ассортимент тілбек бола, ағар жия қылыр. Бай фондалақ темін көрді? Бай фондалақ, аға, қылыр. Маңның ағар жиялері сөл бейтір олдары болдар бұтты қылыр. Еменні оғы, бұл еге оғылыр бұтын маңның ағарғы сығыр батақпыны өйтір әйіп деп. Антон, маңның ән құрдық аға, е, кенгеға ұғуер түріппіт, әл бейтірдіңден бейбігін кәстерін түміктейбіт, мақталларын Улларова, как все, рутекунина, линкланда. Антах Парахей, как это?
Дерем анна мне уроты курюляхты кэхэлэгэр болох тахыт, тох фонда ну туталаты хайдах бэглах литературалар баллы. Это был орто сюжет о школах, у которых литература, читальные залы, агархалы, он абонемент улелир. Ага, буманна кирихай. Биги улана библиотека, республика библиотека, лара сетевой проект ахпыт. Бара агавыттен, буманна республика библиотека, лара бары кыттыган, бирсы мағы болан растыря хиннери, ытабыт. Калбро улусай эги онук сетевой библиотекалары тутагапылады. Кайда ул легити онна? Онна бирге арас мероприятиялары, кинилер бие хочоттарын семинардары ини ытабыт. Угу. Мен бүгүн эхэ бу библиотека кыра бу Кыпкырадык фондатын туунун сегетех барабын седах кинигелерин бу библиотека аңардыс мероприятиялары ытырынан муңурданмат кине бу кенчери чыпытыгар арас кабаннах кинигелери муннан карыстан карыяр ага бу ол курдук абагынскай кинигетин тутан турабын оту песла киниге бу булана 1900 уанталлака Семён Андреевич Новгородов аян халар быт сахылы бичек бичегинен сурулубут ураха сүрага вот өн күлүмнен бүрүлдендинен сагланна онна бу иллюстрациятын боробоскай ден оңорбут бу бу котугу нороттор кайда олорлорун туунан ол курдук братты гримнер осториялар биги барысы билен агыр киниге бит бу 1936 бу бет үгүстүк сагылаатаган ден осториялара арас элбаг осториялар маныг сахалыытырынан урулубут онтон киниге буланы переиздание ден олат этептерүтүн саңардылан таккар ол курдук аммачыгие тогуз түгүл тогото бу Хэтту он тет сылаха таққан баран, бұл икі тұхын чайлар даққа, беге, бичек кенеге күхата тахарын, тахар бұл кенегелері. Ол күрдік чабырға қағыз бұл көтеп, өтір Табуроков, хэтту он ұст, алты он ұсыларға тахар бұл кенегетін, бұл кәлін маннық хаңардан, олос кере ойулан, иллюстрациялан, онна саңардан қолы бұр беге пы бұл көні батты бұд. Ага, бо мене керівка, ол курдук маршак, саха, ну, чи біліляк сурячита, діти нашого двора день. Онна бу сахали тилбаста, мот холовур, ікі кініге тебе біх карлагатар. Ол курдук носав кініге лера Толстой, Маяковський, онна бу омук зарубіжній літератури там браті Грім. Онна біхігі туспа емі муння бит, бу гурячилар бейлері біхіка, оғылорго, кенчарі чака, онна библиотекалар үйлігеттергер сурянкалар бит бу бейлерін кестіларын, холовур бу Семён Данилов, кинигелері бар, Николай Якутскай, Тубурока бейті ғурен қалылар бұл кінігеті. Онтон. Әлін Тұрына, мен үсі маңын кен чақшыны ағықты бе. Түрі пүт оғытығыр күнге бір чағы кініге ағықтығыр анатағаны да. Дон қолыр 15-ті мүтінен, 10-ті мүтінен күн үсті тарардағаны кінігеға ұғуын сөп. Оның пәл болыға дейді. Қолыр бұл бернерден автор кінігетін бігеге болығана ағатшылар бұд нәе білілер бұл көпкіраған ағыланары оғылыр көбейді робына өбін сөп картонна онына қолыр ағаяқтылынан ұрылы бұд онына үшігей бай иллюстрациялар қолыр оға бейді сірдетен дағаны кепсенің кінігетін өйден қат-қат дағаны ағалар ден кепсілер бейді өріпіттер бі Холобур ол аңардыс этиди художественный работа, бу научно-познавательный эми кинигелер дахпит, бу буланы кармашык тах кинигелерден, барта хам сыр, көстер, онны бу биги кырагыр тахпытына веселый картинки, журнал бытыгар элбах маныг иллюстрациялах булачы, бу маны картинкатынын ситере аган биэдден, бу эми олус үчөй киниге, онна Радлов кеннере, онны холобур бу биги буланы Фом тугар тыгынчатан, тыгынчал тыгыс 200 керіне кенгелер дәхбіт, онын 100 тыгынча қағыт, сұрынал, сұрыттара бұд. Онын қолыбур бұ әлбәқ издательстволар күттілілі бейт, Компас Гид, Палик Машеев, онын Рич,
ден онук билдер көстөр быга үлелибит бегикинлер кытта холбур бегикинигени каталогтарын көрдүп таган хөвлү көрөн истен холбур манык сериядан тахарлы бу холбур живая шляпа носовкени аңарда стексера болбакка ого көрөн бу куртусканы брагаттан же бу того хеляппе живой бул бу Антон эги кингитин кытта ханнык жукускай ханнык осколора ордук үлелерлери Бигатон, ага, оскололарын, гар корот оскололарын оларын кытта. Ото барларын кабан лилибет, онна бу биги пандемия агалынытын персональный детский библиотекариден, туз библиотекарынын лилиги жабыт. Онна холбур араз запростар керектерин сөй, бахалысы бу кенегене булан бирагатту, ол суриачы кохоанын атырывага инде. Онна биги электронный библиотека лахпыт, национальный библиотека, электронный библиотека та, онна биги бу оғағытын, Кине сегментнардах школа он от рождения день сегментнардах пут ол кинлерге ол электронная библиотекага хорох кинлергелер бит электронный вариант нарвалар. Николай, субелер же эрдега састах подросток оларга да начал така. Хибилигин кинге аалдырын бий хада угуйупун себептөр лайфхак барды тирип бүтүргөн. Лайфхак те. Отто бий аманны подросттар эмне жаллар холбур 12 14 хаста онна арас албак кингелер баалдар де. Эти корейский дааны культура түнен эти арас комикстер нөңө бий холбур энен ылабыт тяны бит. Ага жаллар. Огону кытта үлөлөр библиотекадан бен битек ак бит кинген ханныга билеген боллагана мен ордук сахалы литературана агырбын өлүбүлүбүн кат-кат агабын. Ага. Мен оны холобур хыннанавын, онна араджиябын. Холобур бу. Ага, онна холобур хакалы эйге, аңарда сырады, телевизор бол бака, хэм бир бандык, элбахты оғыларын тер, кепсигин, епсигин, онан хэм бир бэн тылын бай болағына, хэм бир тиім те болу. Аны кенеге ағы икі тогул стресстан бұйыр денеме білдім де. Онық пәу болады, холобур беге орық жонлары тәлдерді гаджеты тұтан баран ұхытабыт тен. Ете барыта қараққа, өгес анағаны, грузка пәу болар болады. Кенеге не, холобур кенеге аны ұлхан жонға иллюстрация тағы аяқ болады. Беге бұл тыл нәңі бечет буква нөңе биге ол түгене ол түгү көрөнлөр бүтөр ордук пәвлаже. Сеп ага салгы биге Татьяна Афанасьевна Никифоровна деп кастыт мына Доробиялынан катчыкта олор кеттим ыксы үлөлөр бит бу кин ол үлөтүнөн бисети хакка. Өтө күнүнөн биге буллана вне стационарное обслуживание денер бит бадел говолана биге үс болан үлөлөбит оннан Пуннарга төлөлөбөт. Сөпсүйт бе пуннахпыт, онно олады бекенлерге договор төрсөм бекенлерге төлөлөмөт. Сылы буга кенегел жамбарымыт кас пуннар бадай сүс чакай сүс бехан кенеген эжебит, онно ол кенегелер бетин оголорга хылы буга актарабыт. Оно таханан беге болган эсе проект тахпыт, ол проект болгана тохтен. Тохтен. Книга лечит душу ден. Сеп олигинен икки клуб үлелер. Бири болу бу турар добр хурук прекрасное творение ден. Тогу де такыны бары бекке билебит холбур бу ого илитинен тутан кабан үлеле тагына кени логиката, кени өйе саната эмие сайдар тылы өһө олигин болганым. Биге ону улахан болгом тоорабыт. Аны тормандык доровенен катчакта оглар холбур кыян манна келер кыактара согол хим биге бебит тиемит үлелер аттел бутса. Онна тие ди дах бетне беге ол кенигелнен эребол бакол ол мастер классы табыт. Онна тох арахна тематической тохтар оңоробатса. Яна фасын эм бүгүн библиотекар болар күн мен саңа билдим жакырдык. Бу манна эхат эхинин ырган баарар эги үңөтүнүн туганын баарар жон канны билсектерин сөбү кайда каяка саяпка бириктерин сөбү. Туахтен беги болан атан республиканской эти школа интернаттары кытта он эти инвалидтер центрдарын кытта он билеген билеңге уяга канны баара десакка эсэлогопедическая группа дем бар. Алата аны гогол кыян саңарбат. Олон олар эми овузлага оларга кирелер, олон катчакта оларга олон беги оларга темелеле хабит аларда. Анан кел беги кенлерге көнөтүк таксабыт эле кенлер беги катаксалар. Кенлер болан атан инстаграм сырабитинен көрөнөр беги адрес бутун билен нер бихе тахсаллар оно таханан өссө тохтахпыт сайт тахпыт сайтына неме тахсаллар онна баланы билеген беге республиканын каттемеүлөлү ханеребетсе билеген зум иңин боларын быгытынан республикаттан каны баарар түгэхтен каны баарар улус түгэхтен беге кинер кытта зумунан кепсетеммит урок табыт жарканы камсык кеме онно жыга олорор ого билен турор алтыгына адыяр болгон
ана дияр булукта. Он оо банда бу биге тохта бит агачлар бит тохта таккан кенелер жоголорун үрөнөлөр кенелер окружениялар жекергендер эре олхим болану келер нахамай надыялар. Олхим каз видеого калбар олзуунан да рогатар болакын. Каз видеого атын аттыктаккын кенека чөйтүлө тектаккын. Тенек насыбына эсе дексети бирен чугатан тон бүгүнгү үйтүгүтүгөр эппит келбит. Джокуская коротан Светлана Трифонова сөптер эппети ыйтта. Аны бе эппетим этен хитнер еха. Ага, джара Аллегра Милевна Маливанчук. Ага, Бриспит. Бриспит полагна бов чугахатан кордырын. Онаха чуэккан берген оғылу бұд. Туққа бағарар туғалақ арген кордырабитта. Кордырабит. Манна джа бу бес мәхек салку вайддах адарич сертификата. Ага, агаддалибит. Сарглана Трифоновнаны. Бо Аллегра Милевна оту олус беренилер бетин улетигер библиотекар эте кини иетемия библиотекар бу поляктар мана көхөн келеннер бу отой ого беготун агыга угуйбут кихи болар. Телевидениетер онда биги радиотер берилери таран кини итнер. Ага, онну биленнер. Сеп ити курдук Саха Республика национальный библиотекатын ого агар кинитен бүгүнгү экскурсия отун түмүктүбүт. Мейгитин жарыктан агын оолоргутун библиотекага ханда барын суулун көрдөрүң, анын көрдөрүң менен бефир бүттүмүктенер. Эхне хананын латмик Екатерина Верстова көрсө хадери бу жокускайга.